Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑн аталанма йӗркеленме пуҫланӑ. Ӑна ҫӗнетес тӗллевпе ку яхӑнччен архитекторсем темиҫе проект та хатӗрленӗ. Хула администрацийӗнче паян Богданкӑн ҫӗнӗ планӗпе паллаштарчӗҫ. Богдан Хмельницкий, Фучик, Репин урамӗсем архитекторсемшӗн пӗрремӗш Богданка микрорайон ятлӑ. Ӑна тахҫанах ҫӗнетме вӑхӑт ӗнтӗ. Хулан тӗп планӗпе килӗшӳллӗн кунта харпӑр ҫуртсем, коттеджсем пулмалла мар. Унта нумай хваттерлӗ ҫуртсем саркаланӗҫ. Спорт керменӗсем, шкулсем, ҫӗнӗ йышши автомобиль лартмалли вырӑнсем уҫӑлмалла. Ҫак лаптӑкра мӗнле ҫуртсем, учрежденисем вырнаҫтарассине проектра йӑлтах палӑртнӑ. Ӑна Чӑваш гражданпроект проект институчӗ хатӗрленӗ. Ҫитес вӑхӑтра халӑх умне тухса хӳтӗлемелле. Унтан хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ ку проекта йышӑнмалла. Ҫӗр пайӗсене уйӑрсан строительство пуҫланать. Ҫурт-йӗр тӑвакансем аукцион урлӑ е ҫынсенчен ҫӗр лаптӑкне туянса ҫурт проектне хатӗрлеҫҫӗ. Проектра кӑтартнӑ ҫуртсен, керменсен сӑнне строительсем хӑйсем палӑртӗҫ. Анчах калӑпӑшне улӑштарма ирӗк ҫук. Шкул вырӑнне вара шкул, лавкка вырӑнне лавкка пулмалла. Ку микрорайон хула варринче вырнаҫнине кура уйрӑмлӑхсем те чылай. Ҫавӑнпа кунта пысӑк ҫулсем нумай пулаҫҫӗ. Хальхи ҫулсене те сармалла. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.